er skrokkurinn kominn saman og nú þurfum við annars vegar að setja eldvekkin í hér og taka þetta aðeins saman hér og hins vegar að taka afturpartinn og leggja hann saman. En til þess að geta það þá vorum við að skera þennan trekantlista hérna það bil hérðan og aftur úr á ská þannig að hann geti lagst saman hér og við þurfum að enda með afturhlutan svona saman. Þetta þarf síðan að fara alveg beint saman þannig að ég núna búinn að merkja ég búinn að merkja hérna miðjuna á þessi rif og ég þarf að merkja miðjuna á þessi rif líka þá get ég tekið beina línu niður eftir öllum skrokknum. Nú ætla ég að merkja hérna fyrir þar sem ég þarf að saga eða skera það semst það bil hérðan og hingað þá hægt að gera þetta á ýmsa vegu hefill góð aðferð hann tekur allt sem þarf að taka og gerir það nokkuð neginn beint Nú ætti ég að geta tekið þetta saman hérna. Hérna ég komin með beinalínu sem ég teiknaði bara á límband breitt límband sem ég setti niður. Nú þarf ég að taka skrokkinn og stilla honum upp á þessa línu og festa hann kyrfilega niður þannig að ég geti þegar síðan tekið hann saman að aftan og framan bara stilli þessu upp þannig að merkingarnar fytti við línuna og svo get ég farið að líma reifin í og þá ætti ég vonandi að fá réttan og beinan skrokk bananar fljúga illa skilst mér hérna ég búin að festa skrokkinn niður almennilega hann pikk fastur festa hann bara með títuprjónum hérna niður bæði innan og utan og merkin liggja all á línunni. Nú ætlum ég að byrja á því að líma eldvekkin á. Hann kemur hérna akkurat á doblununa og ég ætla að nota 30 mínútna epoxi fyrir hann. Blanda það núna.
það nú engin ósköp. Nú lendir strikið hérna, ekki akkurat á strikinu hér, svo ég ætla að nota hérna svona réttskeið og títiprjón. Það ýta þessu aðeins til, svona. Veggurinn nær ekki nýður hérna, þannig ég get ekki pinna beint í hann. En þetta ætti núna að halda hann á sínum stað. Nú hann hérna beint yfir. Svona, situr akkurat á línunni. Svo get ég prófað hvort þetta lóðrétt og það það ekki. Nú aðeins að snúa upp á það. Svona. Aðeins meira. Nú þetta akkurat, stefnir akkurat á línuna og lóðrétt eins og vera ber. Nú get ég látið þetta bara sitja hér og byrja hérna á næsta. Númer 5 kemur hér inn í. Ég vil nú bara nota trélím. Ég var mjög mér ekki að nota. Og set rifið á sinn stað. Hérna ég með litlar spýtur sem ég ætla að nota til þess að halda á móti svingunni sem ég nota til þess að festa þetta saman. Svona, nú skríður þetta saman. Límið gubbast út eins og á að gera. Svona. Og svo get ég notað títuprjóna til þess að íta þessu aðeins til þannig að það falli akkurat á línuna. Þannig, nú rif 5
á réttum stað. Þá það 6 sem kemur hér niður. Smá spýtubútar og þynga. Ítir maður þessu til þannig að það sitja á réttum stað og pinna það fast. Þetta hérna aftast, hérna þarf við að koma niður lími, það var ágætt að nota bara svona balsastöng. Nú get ég notað bara venjulegar svona smíðaklemmur, setja þær hérna á og títuprjóna til þess að halda þessi réttum stað. Svona, einu viðbót. Svona. Nú virðist skrokkurinn vera kominn saman og bara nokkuð réttur. Hey.